Inggih. Swastiastu parang titiang. Om Swastiastu. Atur pangaksaman titiang. Pinaka pangatur sembah titiang saking Rombongan Rama Agung Mahaswara Kabupaten Gianyar. Sida titiang ngaturang sesolahan sané mriput Rama Agung. Dumadak dumadik sangkaning pasuécan Ida Betara Betari sané malega malinggih ring ayun. Sida titiang nagih kadi pikayun Ratu sareng sinami. Inggih. Ratu para pamiarsa sareng sinami. Mungguing crita sané katur rahinané mangkin griya Rama. Mapiteges. Pangéger Jaran Guyang. Pangéger Jaran Guyang. Pangéger Jaran Guyang. Iya. Ayo. Ratu para pamiarsa sareng sinami. Minakta wénten suryan titiang Gustin titiang. Semeton titiang makasami. Sané pawikan ring sigeran Rama Agung. Banget niki pinunas titiang. Ledang Ratu ngicén titiang pawarah-warah. Ngicén titiang piteket-piteket. Lamakané wénten anggén titiang pamargi ka Pura Wekas. Titiang, tan bina kadi ibu kunang-kunangan agung sasi. Janten akéh kalangan titiang. Ayo. Ratu para pamiarsa sareng sinami. Dumadak dumadik. Suéca Ida Betara Betari sané malega ring ayun. Titiang taler Ratu sareng sinami ngamangguhin dirga ayu, Dirgayusa. Om Santi, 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 Om. Aduh. Anak Nika masih ati lapor sing Ya. Aduh. Ini ngayak ini menang ya. Sareng-sareng nonton. Om Swastiastu, dumun. Nggih, suksma. Nah, puniki alit-alit manten sané bicara Om Swastiastu. Sané lingsir-lingsir déréng, sira lekang kayun ngucap Om Swastiastu. Tunas ican titiang Ida Betara niki, mangdané ragané séhat lan sugih. Om Swastiastu. Ah, suksma yén sing kétang tan minyak. Ampura dumun. Kadi titiang purun kadi mangkin polih ngayah driki wénten malarapan antuk Grabah Gong Maheswari Kabupatén Gianyar sané kapicang antuk raga Ida Bapak Bupati dan wénten Bupati Gianyar, wénten nggih kadi mangkin gumanti kadi titiang suksma rikalané Ida Betara katuran pangrajak karya niki ring Pura Puseh Keliki. Patut? Sangkaning manah subakti titiangé, samalihé sangkaning prajuru duéné puniki, nami jero bendésa prajuru dinas pangabih sareng sami, dané jero bendésa duéné jeg-jeg. Mawinan jagat duéné rahayu kerta kang sapunika. Sangkaning jeg-jeg jagat duéné niki kan sangkaning dané jero bendésa kénten. Kapica lantas titiang kopai. Patut? Oké, sangkaning jeg-jeg dané jero bendésa, titiang kapica kopi. Nah, asalné. Oh, kuda jero bendésa pica dané. Aduh, karena menika sangkaning aturan-aturan dari Bapak Bupati, kesalahan puniki, suhun titiang nak kumis. Loh. Aduh, tumbén titiang uli selaé tiban dadi nemu, tidak kumis nempang. Pak Wardana, suksma Pak Wardana, sangkan ragané titiang niki, mayah, usaha prajuru sareng sami lunas, yén drama gong dan bendan dumun, demen atin titiang niki. Tiga yang saé, yén ngranakan pamargi yadnya duwé niki. Maka sami kelawan titiang tedun. semeton, kapertama ngaturang ayah ring Ida Betara, ngaturang sembah subakti ten wénten. Nah, titiang perkenalkan dumun, wastan titiang I Regik. Kalian adan désa, yén mangkin adané duwé kan I Putra anu, anu, anu. Bisa 3 senti, titiang wantah I Regik. Titiang manyama, titiang sareng dua, wénten raga titiang ayah iriki, pamekas. Ya. Mémé. Menika man dina lima mriki udah mulih. Begitu? Temen kan lagi pragina acarya Rama Bali. Temen. Ampura dulu. Niki adin titiang wastane I Regug. Ha. Nyak boto aja. Kéngkéné cara boto kan pesu. Wéh, Gug. Oh. Yén bener lakar tangkil ka pura. Bener. Ingetang to pakai makaos mai ka pura. Makaos. To. Nglekek ka pura ngaturang makaos kaki. Mai ci ka keriki nyatat nama sing bo. Yén kaos ibu di baes nih. Oh, baes to. Woi, dadi vaksin. Woi, bén wani-wani yén ka pura. Benar. Makan ayam, patut sikaten. Kasih emoji. Oh, pembersih. Ah, lengah kalau Cina. Betawang, betawang itu benarnya ngalih emoji wae. Oh. Dia ngalih emoji black. Jadi mau besung senam. Jiwa dakwah benar nih. Aku mau yang baik senam jiwa nawa. Oh, wadah, jadi. Ye. Sama jalan yang ayah, pas kembali yang ayah. Oke. Semua mau besar dengan ibu kan. Oke, dong. Mama. Wéh, mama. Wéh, wang mau mama. Mama, jangan ayah, kudu ke pergi. Mapan tumben jangan ayah. Begitu. Apa ya sing wadah, konyang wadah tas. Wéh. Masak kamu pak domo, pak sing apa ada penyimpan. Wéh. Kéto masih jangan ayah. Oh, kéto mama. Nah. Wéh. Bola ke situ bocah lu jangan takut. Kéngkén. Mama. Mama. Mapan bocah ini kamu lu tuh aku beli. Tapi dekat kurang ya. Wéh, ada nggak udah kéngkén. Kamu sing mumbang marang sumbang akal ada ayu maksud lagi ya. Begitu? Tuh, belum kapan saluk kang amin kok udah cangnya pas. Oh, berarti udah kapan caine ngamin. Iya, itu langsung mau dilecek. Lo ngawinin senam. Eh, tadi tinggal mau, eh. Tuh. Lah, hati lah, lah, hati lah. Benarnya penuh, ke pura manjus. Singkatin pang nyak kedas. Nah, jelek-jelek gini cang hidup di désa, nu bersih lah. Oh, harus bersih lah, kok. Bisa pengen di penangah, apa mau cang abak di pengayang-ayang ini? Wih. Coba ditakon, cang apa awenan, cai adin beli lambat ngayahke mai. Nah, niki pemingau ke cang gelagai baru ya nih. Gelagai baru ya. Jadi apa? Kita tak gini lah, cang orang tak pakai. Wih, begitu? Pokoknya tak gini, tak jebok, traktor. Bah, nyén aja jebok. Oh. Tukang traktor lo. Kamu anak buah ini ya. Wih, dong, nyén anak buah ini jebok. Ye. Adi patuh bosé selem, karyawané bé sangaté selem denges. Woi, engkén. Suud nang kene make traktor mapan sing provinsi. Oh, sing provinsi to. Bener. Begitu. Jani lén kae, kan. Oh, apa ane kae? Usut-usut jet. Ada kae usut-usut jet. Mantap. Maksudnya apa jet ning mulus? Yang jet Korea ada di Demen jang. Kali cang gaé nyusut-nyusut. Aduh. Kali cang gaé. Angkel kéné selem kulit cang. Oh, madegdeg. Bener. Madegdeg engkén. Termasuk lumayan aneh-aneh ini. Oh, lumayan. Oh. Engkén. Wih, né kan ini buat ada ibu-ibu. Engkén. Bos, peteng apa dah? Dang rasa sedeng kena kepet. Sedeng kena kepet. Bener. Panas gedé. Ibu-ibu sing ngaba banten. Ngaba banten. Ngaba banten. Bos, saat kena. Masalah dia. Bener. Beda, beda. Ide dulu kan? Engkén. Pak, Pak, pusuang jalan depan tiang. Pusuang. Berpikir cang makelo. Engkén. Pusuang. Masa ci engkén orang pesuang. Ih, cang orang-orang pesuang. Oh, milu gitu, Cak. Ya, hati papa nih kau mungkin yang pesuang. Men, nang pesuang engkén. Eh, jeneng ciri. Bener. Di muka umum mesuang apa tuh? Orang mesuang montor, cang dulu parkir. Ya. Aduh, baru cang, kadén cang, Cina. Kadén cang nak cari sentul ulung di biasa. Engkén. Ngeres potongan cin. Wah, ada ya, pesuang, Pak. Pesuang, Pak, dirami lagi mesuang. Siapa mau? Iya. Woi, udah ngatur kok. Ah, bener. Lén alit-alit bini sing gitu. Nak ngajak ané orang seni budaya Bali apa ben drama gong. Wis seneng dramane. Men, oh, bangun nang. Ah, satu tambah satu kita. Dua, dua kurang satu. Hah? Dua kurang satu. Hei, salah. Salah. Dua kurang satu, perot. Hah? Dua kurang satu. Wéh, yang udah kan jadi aja mau perot, mau perot. Kalah guru kan ini zaman ini. Yé, zaman jadi, jangan zaman teknologi canggih. Benar. Yén cang ajak cai sing nawang apa? Benar. Yén nik-nik jani tutatet, tutatet, besaget, dini ditu saget, ngumpul. Kalangé raga mapan teknologi. Tapi raga sing milu dadi sing dadi lepas, jani harus tuh, kan? Nah. Sing orang ketinggalan zaman. Betul, ada cara dagang ini, Miss Vicky. Benar. Luar biasa persatuan dan kesatuan. Krama duéné sing wantuk dané prajuru sareng sami singgah karya duéné mamargi antar sida sidaning daun galang apagan. Inggih, tunas tepuk tangan. Oke. Oh. Mapan tegas bahwa sida nanggung. Saja, no. Pang sida kan semanggiang kabeh sida nanggung. Apa mirip yang sama pang sing keduken, pang sing kasih. Pamekas ada dini kau. Benar. Iya, iya lah. Paman, parekan gelah sayang makadami. Yan di pelengan jani marasa ngayubagia gelah. Apa té mau? Mapan paman pinaka parekan sayang, semeng buka jani suba napak lakar nangkil parekan gelah. Nah, parekan paman makadami bangun sing larang betul. Paman. Yén muné té para panjak gelah makejang. Nyihna yang subakti, sekala niskala, wahya diatmika. Yén sing sangkaning subakti, kemudian kéné liu pesan semula, lakar ngaturang bakti, nunas ica ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, sing ané patut abiang abiang. Duaning Ratu Gumanti sida ngamargiang saged éling nambah usaha harapané duaning Ratu éling ipun i panjak makasami. Ratu Gumanti kasil masih i panjak bakti. Patut sabar. Niki watas orang panjak sami. Aku seneng. Lan dari keturunan. Mirib né sangkaning sih Ida Sang Hyang Parama Kawi. Apa té mahawi? Paman mirib sing sah, kénkén baos déwata-déwata gelah ané sakaliwat. Nah. Yén alian dipi samu, da kauripan mula tuatu. Jani gelah sida lakar jangkep alaki rabi. Lawan yadi dia harus wali. Bener. Nah, done layang liang di sajeroning paidepan gelah. Nah, dumadak. Lah, pinaka tedung jagat di bumi kauripan. Nunas ica ring para leluhur, déwata déwati makasami. Dumadak gelah katuntun, sida gelah ngamargiang satu-satuning suku. Pamekas ngetésin para panjak gelah ajak makejang. Pang sida dados Puniki wantah. Nih, kalau mau kamu, jadi kéné, Paman maka dadua kadén suba paskas ini. Iya, di serahina oneng-onengané ada di tetamanan. Nah, yén alian di pasasihan, jani sing sasih Kartika, sasih Kapat, makejang bunga pada mekar, pada kembang. Benar. Nah, jani kayun gelah sing jaga lén, dot percuma kelawan yadi ditu di tetamanan. Sakéwala paman malu. Ngetosang nyekanang, uningang gelah lakar percuma kelawan yadi. Sakéwala gelah ka pamrajan agung malu nunas ica. Nah. Sakéwala Kemudian paman jak bareng temu. Ada di jaga bola dong, di nyaman, di nggih. Sing dadi bener melaksana buka kéto. Nggih. Jani pang ada masih mirengang gelah. Lakar nunas ica kema ka pamrajan agung. Oh, jadi mangkin, mangkin. Sana mangkin, mangkin kasih. Kurang alim. Nah, biar coba kita. Iya. Yén diamoné kadi rasa, mani bagia saja kayun gelah. Panjaké makejang semengahnya ada di Nyak lantas pada sejiwit sejiwit, selulung sebayang kerta. Kadi rasa, bungah kami ngangguk, pada sampun nega kami gelah ngeton panjaké makejang. Ratu Agung Istri, kayadé sakadi baos Palungguh Cokor I Déwa. Banyak-banyak Palungguh Cokor I Déwa. Ngaturang pangubakti ring linggih Palungguh Cokor I Déwa ring puri Déwa. Duaning Palungguh Cokor I Déwa wicaksana, bijak, sapunapi, ngayah, Ratu Suda Widi, pang sing sangkaning gelah, pang sing sangkaning bibi, ada lantas lain ring pamargin, kuwi uling jangkar, ya, pang sing sangkaning bibi. Lan jemeng jani, da surud-surud ngrastiti bakti, da surud-surud nunas ica ring Ida Sang Hyang. Sawiréh, masih manadi manusa, mula angin mau tama, apan ada mau ring kecaping sastra. Apan iking dadi wang utama juga, nimitané mangkana, Maka sadamaning suba asuba. Pang sing kosol panyuadian sing lantas mawiguna jelék kangkin buron sing kawin. Ratu Agung, patut pisan sakadi baos Palungguh. Sapa-sapa. Anaké buka gelah nak masemaya. Kalau kecil, ini semangat, suba Ida Hyang Agung ngendikayang, pacang lunga punika. Hei, suba dulu. Kemudian, kemudian, Jeneng lo sing mangsit-mangsit, memang anyang-anyangan. Sing ulian demen belié, takkan ngalih gula, kan? Masa babulan sing ketemu, siapa tahu dia rindu, gitu loh. Nah, masih lagi motor, nih. Jadi ini tinggal. Sing babulan sing ketemu, siapa tahan. Main aja, main aja. Loh, motor lo ya bungkar ke gini, Pak. Sugra Ratu, waduh. Jelas sing runguang paman kalau nepukin Ibu Sari. Nah, ini metakon gelah malu, apa metakon pakai paman? Udah ngeraga, bangkir mai. Konen, semaya malah gelah lakar pakai anu, ini. Oké, nang awak klinik, awak klinik. Nah. Sari, ati lén-lén kéto, sing déwék beli Sari. Wih. Inggih. Dadi sing madaya gelah. Tumben jani Yadi masenika sing luung. Yén rereh ini kuat arin Palungguh Cokor Déwa, begitu Palungguh Cokor Déwa rauh, sampun rauh, apa arin nampak Palungguh Cokor Déwa. Inggih. Kita gantung jo. Lan aku sari ngiring Déwa Agung Istri. Di, kénkén, cara tuké anyut pati grapé kadi kuli. Makénkén kuangan ditu di jaba. Suba telah tutug kanti ban-ban montor kema mai, mara inget buin mai ka puri. Bani, ampun, kata kuning, kata meniki, saya tengah-tengah ini, kata. Eh, Bibi, nak kemudian jeg makenyat-kenyat né. Eh, jeg cara dadan kelametan. Nah, kemudian mabalik puri, ha? Ulian Yadi jangkep, sing Ida Sang Hyang Widi mawatu gelah prasida laki rabi. Nah, nang malu ada yang aneh. Ada apa nih? Ngidupang layah tanpa tulang saja anu kénkén. Napi-napi sing nawang ada apa? Di subané pragat demen suud maseneng-seneng ditu di jaba. Mara buin mai ka ditu di nampi sing nawang. Nyén masih ngalih. Jadi, dia hanya suari déwa. Teselengakan beli nampenin buat raos i déwa né. Maseneng-seneng ditu di jaba, malaksana ané kangin tau, nang nén malu. Beli buat nawang. Nyén Nyén ané matur ring déwa. Tombén jani masebeng buka kéné, ha? Napi malih atur titiang ring inggih. Yén banyak sané matur mriki ka puri, mugi titiang nénten mangkin. Yén niki pasekala parekan beliné sané matur. Nggih, puniki nggih. Yén sampun beli ten cukup dengan titiang. Wali yén sampun titiang nénten sampun titiang kota di puri Jakarta. Nang itu. Dadi las déwa lakar dot mawali. Sekalian seteng bicara jani. Beli dot ngawang. Yén terus saja parekan beliné. Matur matur ring déwa. Wasudéwa mesti kita buka kéné. Antos. Beli dot nyinahang. Wago, ini dia. Nyaman juga, ini baru. Alih kan? Mantu nang apa nah? Dong lagi ni bongkok. Nggih. Nang mai malu pakai marketing gelah. Kénkén raos gelah marep tekaning paman. Pang tangkil tekaning Yadi, uning ayang, gelah dot pacunduk. Basakan. Jani gelah dot nawang. Yén bener dadi apa di sini? Dadi parekan. Men yén paman jelema muani apa lu? Sekan muani. Yén alih bener né, paman anak muani, kancut pamané patut nelantang. Nah. Kemudian mungkin pamané sangin maka kawan Yadi. Lebihan, si Mami lebihan. Ada matur apa ya? Ada. Mas Mario, misalnya matur ke Ida Agung Isi, Ida Agung Putra, nganen cewek anak isi. Ya, ben, isi matur tangkian. Jangan nak matur amun-amuné. Ida Agung, Ida Agung, negara satu motor, anak dong mau bonceng dori. Ada nak mau bonceng di muka? Ya, nah, Ida Agung Putra, negara satu motor. Wénten nak istri, entah siapa kan uning, yang jelas nak mebonceng pasti dori, pasti ngelut. Wénten nak mebonceng di muka. Mudah-mudahan datang nganén malu. Ida kan wénten nak nganén, nak dong gandeng, wénten makan. Kan makan. Terus kedua gampang né matur. Kemudian matur boyo-boyo dengan Yadi. Hah? Mati di tiang duduk kan? Kita yang ini Yadi, tapi satrio kayak bilang itu satrio. Penyandang juga satrio, satrio. Dong suba. Ulian rahayu. Keneh pamané. Pesu raosan sing. Dong suba ya. Sampun pati kacep sané wau. Nanging mangkin sané nénten patut aksana. Ampura. Purun titiang nutur asapunika, manah titiang nuturké dikayun Ratu Pati Pesta, Ida Ratu, Apang pada luung bener menyama ajak kami. Barang-barang jang. Bener. Paling jang kawan. Jadi, iya Padma Suwati Lewu, pengantungan jiwa permanan kuwi aman. Manut kadi baos Déwané busan. Sing nyandang Déwa lakar mabaos buka kéto. Jelinglah I Déwa gumanti wantah somah diri. Sing nyandang Déwa lakar mabaos. Sangkaning tresnan titiang kalintang. Nika sami makawin. Yén wénten anak istri tiang. Ring kalangan buka jani, beli sing mapisalah. I Déwa marasa sing luung ring sajeroning pikayun. Tuh, mula ané dot apian beli. Mapan kalintang tresna, depan di ajang-ajang. Dumadak sik Ida Sang Hyang Parama Kawi. Kemudian beli lakar madua pareng ngiring ragan Déwané. Matur suksma. Yén yukti kadi asapunika. Nggih. Yukti kami matur terima kasih. Agung Gusti, Agung Gusti. Amuyang titiang. Tua rasa ten sida makinak. Ngumpul Cokor Déwa tatkala masesaya kadi ampurang pisan. Man. Kemudian paman matur buka kéto marep kendelah kéto masih kén Yadi. Yén sing ada ané mabuat, tu kadi paman ngutut uli gelah ka tetamanan, masesanyan ngajak Yadi, menapa ada lakar uningang paman marep kén gelah. Bedaging kadi wacanan Cokor Déwa ring titiang. Puniki bobot pisan napi mawinan sapunika. Wénten utusan saking jagat Depura ring linggih Ida Hyang ring jumatuan Cokor Déwa. Né ada utusan? Inggih, Ratu Agung. Men isin pawacanan Ida Hyang Lingsir men kénkén? Ida Hyang Lingsir makingkinan jaga ngwangun karya agung, ngedep linggih mapadudusan agung jagat. Yén di pelengan jani beli marasa gargita, lakar nampénin atur yén di paman. Men, men paman, aturang atur paman. Nika sampun Ida Hyang Lingsir mabaosan ring utusan duéné, mangda Cokor Déwa gelis mrika ka jagat Depura. Napi mawinan sapunika? Duaning Ida Hyang Lingsir ngiri rika ring puri kaduénten nyambil. Yén sampun kami. Ratu Gusti Patih. Mangda wénten ngiri ngajekin karya duaning Ida maraga istri. Ida Dwagung mangda Ida budal sapunika. Duaning sapunika manah titiang lagi. Déwan patut Ida Hyang Lingsir mabaos sapunika. Napi mawinan sapunika? Men, men. Asiki Cokor Déwa, kita pradana tunggal. Nah. Maka kalih Cokor Déwa, nanak mantu barep. Ketiga, mangda polih Cokor Déwa melajah kakangga, ngamung karya agung sapunika gumanti ketua kayun Ida Hyang Lingsir. Men. Yén kéto atur paman marep kén gelah. Yén aliang di paileh, gelah kelawan Yadi suba madan pragat, nglarang di puncak, alaki-laki. ngrastitiang tur naenin nyaksiang karyan gelaré. Patut gelah lunga ajak dadua nyen, Paman. Yén sampun kadi asapunika, mangda nénten kasép nggih. Ini mangkin, mangkin, mangkin dumun. Sadurung Cokor Déwa mamargi wénten atur titiang. Gumanti nyantun indik pamargin Cokor Déwa. Duaning titiang sampun polih mapinunas ring Ida Bagawanta duéné. Yata kocap katinane mangkin ten ila-ila yata wenuna selat segara gunung. Duaning rahinane mangkin madaging kala naut, titi pegat kala caplokan. Ila-ila nak nakajaka mamargi doh sapunika. Ngendang becik, basa kadi mangkin kadi mamargi sapunika. Ndayang kayun-kayun ratu-ratu. Itu kan Paman Atur, sing buung anak itu. Boleh dong énggal gelah tadi. Yén jani buin ngalih kedewasaan, yén tidak, buin ada dewasa dulu. Inggih. Yén pasti suwun kadang. Yén dados tunas titiang, mangda liwat kémanten rahina mangkin, bénjang titiang jaga ngiring Cokor Déwa. Jadi puniki san. Jadi pacang gelas ke Paman, titiang pamit dulu. Ini sampun nyantos dewasa ayu punika. Nggih, titiang sareng. Indayang alon-alon I Déwa pamit kayun. Yén I Déwa ring riinan mamargi, rasa beli ané sing ngelah tongos. Yén pada telatekan, benesan atur yén Paman. Sakéwala Paman, mapan kedeh kayuné Yadi, pang prasida katuduk ring Ida Hyang Lingsir, ajur muang gelah. Déné gelah mawali tekén Paman. Tunas ring Ida Hyang Lingsir. Pang sing sangkaning padewasan, gelah kelawan Yadi, nemuang kabiakwaran. Iya. Yén sampun punika gumanti idep kayun Cokor Déwa. Mangda nénten sangkaning yasa kertin Cokor Déwa antuk pamarginé mangkin. Saja. Nggih. Titiang jaga nunasang ring Ida Bagawanta. Mangda kamargiang pangepah ayu. Nah, yén kéto, dumadak sih Sang Hyang Parama Kawi, gelah kelawan Yadi labda karya, Paman jani suksrahang gelah di puri. Ini dumadak, dumadak. Dari Parakan. Iya, iya. Dari Payuan. Hei, nggih, nggih. Melang ningehang munyin bapané. Pang sing yén sanget sing majelepeken mapan bapa kang angkel ring nak lingsir. Lepah ayu dewasa. Kéwala bener pariyata. Bener kerenan ngiring Ida. Pek lagi ada sipta apa aja. Dia kaki kening apa tadi. Ingat si matur. Inggih, bagian pikiran jaga matur. Pramana bapa bernikah. Jadi sida rahayu kembali Ida. Ini sapunika titiang pamit kembali. Lautang Paman mendaki-daki, Paman. Yén aliang beli sekitar kesan. Iya, tepuk itu lah, laut. Ini perjalanan bareng Déwa Ngaksi. Ini ada bikin kemar kalintang deket pesan. Ada di tengah alas, sinah di alas kalintang Madura. Jadi Déwa Ngaksi. Kalau banyak ya, pemirsa, ya, pasti berapa? Tugas ini dua, jani daja. Sugra pukulun Ratu Betara sareng sami. Tongkat yang Perkenalkan, titiang Wayan Bandul. Uli Karo. Oh, ini berani. Yén ida dané. Wih, salah. Yén ida dané, bénjang. Tahu kan ida pertama saking harus. Mantan yang akan ini. Kontan akhir tiang. Wong. Wong. Kéné, dia ngajak ngigel. Bagat medore ini. Ida kadén salah. Mara liu yang berkenalan. Kéweh kaya. Nggih. Wih. Jani Kelikiné sing Karangsuwung, jani ramé luar biasa. Tepuk tangan untuk Keliki. Di, nak terus ramé di Keliki kok. Apa ibi Karangsuwung ini? Ya suwung tapi ramé. Di ramé ada suwung. Cang sing ngerti munyi belit-belit. Yén ramé ya tetep ramé, yén suwung tetep suwung. Di ramé ada suwung, di suwungnya ada ramé. Kéngkén artiné? Sing tawang. Patah. Inggih, swastiastu, semeton titiang sareng sami riki ring Kalikai sapunapi gatra. Di Keliki sing ada nak jaba. Apa maksudnya? Yé, Keliki itu viral dengan nyéné cocok. Nawang di belakang gedé-gedé. Jani gini. Ale-ale jaja ini. Mau ngalih-ngalih segaduh kopi sing mana nih? Bo man kopi, bo man, ale-ale kangwang. Kangwang kéné yang keadaannya begini nah. Kelang bareng. Oke. Apa? Nah, sing dadi mana? Sing dadi, jadi wo sing aba pis ini, ini. Mabat tadi panitia. Iya, ibi cang nyuman ini. Nyuman kan? Iya, pan ramé kan aja ngigel nih, ini aja ngigel ibi ini loh. Berarti ada lagi kalangan ini. Wow. Aduh, sing mau balik. Sing ada sing mau balik, oh. Gas nih, gas caru Resigana, cang sing main. Oh. Cang masesangi pang man malinger ini di kalah ini, cang pang Resigana malinger ini. Menang pedaging iki. Hah? Menang pedaging iki. Sing. Kena itu mulang pakelang ini di Keliki, tapi sing ada nang angwang. Wih, ternyata ramé jani. Apalagi cara jani karya ageng. Oh. Ci jak cang man ngaturang ayah. Ini cara jani ngibur Drama Gong Mahaswari Kabupaten Gianyar. Oh. Iraga harus bisa menginformasikan suatu program yang diberikan oleh Kabupaten Gianyar khususnya untuk masyarakat Keliki. Pertama, apa, apa? Yé ané suba majalan, rumah sakit yén ci gelem gratis. Ya. Yé, dija ja ci di Kabupaten Gianyar yén ci masuk rumah sakit, makané yén ci dot bukti geleman iban ciné. Bener, gratis. Dong, bener dong orang tiba goreng dong. Begitu, ben nomor dua tentang masyarakat iki khususnya di Keliki Retonan, satu KK, satu sarjana. Oh, gitu program pemerintah Kabupaten Gianyar. Begitu ketiga. Sarjana ini, loh. Oh, ketiga ada program ngaben massal. Nah, jadi Bapak Bupati kan menjabat 5 tahun. Oh. Kayangné suud 5 tahun bisa lén programé di ngaben massal sih itu. Oh, iya. Matiang iban ci jani malu. Wah. Begitu mana ngaben massal. Iya. Sing demen sing ngigel cacang. Saksi sing demen jak ci ya. Ini waktu terus ngaben jak mati, jak ci sakit, sing sakit mati. Iya, kan akan nak memberi Ini kan suatu program yang dadi ban ada karya ageng seperti ini tujuannya apa? Ngerastitiang jagat, ngerastitiang I Panjak, pang nyidang ngemangguhin ané madan kerahayuan khususnya masyarakat ring jagat iki. Oh. Tuh. Jadi kéto nunas saya, oh, kerahayuan, kerahajanan, timbal mati. Oh, iya. Sakit. Bakal hidup. Ada bagus, ada bocok. Ada berag, ada mokoh. Nak rua bhinéda. Ada duur, ada betén. Suka, duka, lara, pati, itu bakal hidup tuh. Cang mengerti. Hah? Jani, yén cai terus nutur kéto, Hah? Ngibur malu. Ngibur apa? Nén, nén, itu. Ama, apa itu? Mecimpedan. Mecimpedan. Mecimpedan jadi nyén, nyén menang nyawa. Kang Mang Upah, bos gedé nih, bos gedé nih. Ngoyong, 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 sing, sing, sing. Ngoyong, tulah orang. Anak-anak nih harus mecimpedan, Bang, ini. Oh, mecimpedan. Iya, anak-anak. Yo, wes. Ya, wes. Besek, wes. Kéné kok. Ci ngono ning ida ngayah sing menang. Sing. Nah, yén mula ci saja dua, hah? Cang matakon kén ci jani. Apa ketakon? Nah, jani apa di anu nénénan di ngerémné mati jak onyang, di majalané idup jak onyang. Yén ngerém mati jak onyang. Yén majalan idup ajak onyang. Nah, ulung di truk. Pelih. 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 Mun apa? Sing ada unduk gitu. Kapal terbang. Coba kapal terbang ngerém di duur sing ulung. Mati ya, nah. Oh, gitu. Ini anu sing masuk, anu masuk akal kan kerjané. Oke. Ini kan magigi. Magigi. Mabatu di tengahné. Mabatu di tengahné. Dadi agon jukut, dadi sing dadi dahar. Apa tuh? Oh. Bekecot. Nyak magigi. Ini. Itu bekecot. Ada cinta dan pang gitu, gitu, nah, pang masuk akal. Matan batis, sengok. Bubul. Nah, apa? Sing kawan cai. Sing. Ah, sabarong menjukut. Nah. Sing kawan cai. Jukut nangko berek. Apa nangko berek? Mun dadi agon jukut, kalau sing dadi dahar, percaya aja kon. Harus mau masuk akal. Oh, pang masuk akal. Nah, nah, nah. Nah, cang matakon kén ci jani. Oh. Apa di ngamahné ngep, di sing ngamahné ngam? Nah, gampang. Apa? Sepit. Pelih. Catut. Nah, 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 nah. Nah. Apa di ngamahné ngam? Di. Waduh, akeh iki. Apa di ngamahné ngep? Apa di ngamahné sing nyak pesu? Di ngepné pesu. Catut. Ah, sing. Pengetepan kuku. Sing. Men. Apa? Sing kéto, sing benar tuh. Men apa? Nak mau kecuh. Adi kéto. Boleh mau kecuh. Oke. Nah, nah, masalah bungut jani ini becik jani kan. Bungut, bungut apa sing magigi? Bungut apa? Bungut apa sing magigi? Jelek-jelek awak yén bungut sing magigi, bungut ompong ada. Pelih. Bungut paon. Paon ini betul sih mau bungut. Sejak mana bungut gigi kene? Oke. Nah, nah. Apa magigi kalau sing mabungut? Paon bungut. Ah, sing, dia nak magigi kalau sing mabungut. Paon bungut, paon. Hei. Bungut dia. Bukan sing. Bukan. Gergaji. Nah. Ada orang-orang bungut gergaji. Nah. Iya magigi, tapi sing mabungut. Motor Supra. Pelih. Pelih. Apa léné? Ya magigi, kalau sing mabungut. Apa léné? Apa nak magigi sing mabungut? Apa léné? Gigin motor. Motornya teko ci mabungut. Kenapa bungut ci ini? Nah, nah, nah. Apa pin? Apa pin pedang ci? Nah, please, man, please. Man, please, jani, ya. Ada pin jani. Oke. Apa di ngamahné ngang? Nak mati, sing ada unduk. Men onyang bengak sih, onyang bengak mati. Sing ada unduk. Men apa cara cing? Sepit wong. Mati. Bang, wéh, pang sing nak jam 12, pang besuud lah, man. Oh, saja Ida Betara, basa sai magadang Ida Betara bekiap. Banyakné ngantuk. Sing dadi sing ngantuk banyakné, nén. Di pura sing dadi ngantuk. Yén be jumah jak purané mara dadi ngantuk. Lén to, lén bahasa. Men. Ngantuk, lén jak jumah lén. Yén ngantuk di pura ya. Yén ngantuk di pura ya. Oh, jak lesu. Yén ngantuk jumah lén. Oké. Melali kepu. Ijo. Kepu. Kepu ijo. Pules. Lah iya. Apa bedané kenyel nak luh ngajak kenyel nak muani? Apa beda? Apa perbedaan kenyel nak luh ajak nak muani? Pelih. Sing tawang gitu. Yén nak muani. Oh. Yén nak muani. Pelih. Yén nak muani. Yén nak muani lelak adané. Yén nak luh kawan siapa adané? Apa adané? Capek adané. Iya, nyerempet, nyerempet. Dogong. Gremong, kata mau ngelantur. Betul. Dogong gol. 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 Igelan kelas ji kuda to. Ais, sing nawang ngelekati ke gumin keliki, ngayah ngaturang ayam isi jet, jet. Dia ngigel, sekarang ngigel. Dadi raja. Besar barak, saput barak. Kénkén kada lihat barak. Dah. Tapi lanjut. Udah, Bang, udah. Ada, joh ngomongné niki lu. Ngomong boleh, mau ke PJ, mau. Joh ngomongné lagi niki, ampun aja. Nanya dulu. Mula kati dadi raja. Jet, jet. Ya. Nah, raja sing dadi paricodé, tidak macam-macam. Raja sing dadi paricodé. Kene le, kene le. Ampun nangis tuh. Nak ngomong mula gitu. Lo kayak dia mabat paling dua kan, oke? Obat, duit lo kayak. Angin, Pak. Nangis, lo. Ingat, Ci, ingat, Ci, pidan. Das cerik-cerik. Oh. Oh, ini aku ingat cang nih. Oh, drama itu kan, anu, TV itu tak. Oh, Gusti Ngurah dong ngigel-ngigel. Ingat sih, pidan, ingat. Ceritanya pidan, parak kandane nyén tawang ci. Pertama I Dolar, kedua I Dada. I Dolar ba mati, I Dada ba mati. Ba mati. Né pidan mati. Apa? Kemu, ya. Adi kemu hitungan, ai. Mati mau. Mun? Mangkin wénten ngaben gratis, mangkin tarik. Wéh, pidan nang parekan si malu. Udah Dadap yo mati. Dolar, Pétruk, I Pétruk hidup. Pétruk, I Bondok ajak I Jebuk dari minit lewat nih. I Bondok mati, Jebuk hidup nih. Berarti dari ci ya, kamu mikir ke mati. Nah. Tetep ané nadain betén mati malu nah. Eh, kéné nah. Oké. Mai arisan jani. Arisan apa? Ya pokokné né nyak narik si malu jak panjang. Jak sing nyau. Arisan lembu. Oh, berani, Bang. Bagus. Cai narik malu. Oh, iya. Melah kan. Eh. Nul. Dané madué sungkan delapan kurang satu, tujuh. Wih, lén parfum. Wih, sing ada gini cuma deloné aja di supermarket. Iya. Ini balsem nih. Wah, karen parfum Casablanca. Tunas kidik, tunas kidik, apa nih? GPU. Dah kayak di umur muncang kan, bedang laki lah. Nénten niki tiang purun ngenahang itu, beda, ben pokoknya tiang di belakang ngenahang anak agung. Gepuk cuma jangan. Jadi di kalahnya gedé kan, kena kasar dulu sing gedé. Awas aja. Ampura, ampura. Eh, ampura ya kan, tapi tiang manah subakti ngiring ampura, kapan sekali satu minggu di tiang pura. Itu nak ada. Aduh. Ini cara ci, ini cango. Ci kudu maan gaji gini. Paling ci banget 3 juta. Oh. Ada cang 5 juta lah. Limang teka. Icéné kan 5 juta. Limang teka. Ya, ci ngajong dua. Dua. Wéh, ya. Gelah medal benar kéngkén. Oh. Yén gelah medal kan maksudnya. Gelah, gelah, baik itu mah gelah. Yén itu nama agung medal, kéngkén mah anu patut nih cai. Kéngkén patut nih. Oh. Wah, iya tahu cik sama. Waduh, itu pakai Sugito lah, kéngkén lah. Apa? Patutnya sih magending lah, punya ide damai. Gending. Oh, soalnya pedampiak banyak lah kerja. Nah, gending, gending, gending. Oh. Mau satunya. Mau satu, dia mau gending. Oh, gending. Oh, gending. Gending apa nih, gending Bali? Gending apa tadi? Ini nih sih. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di jalan Pasumawang. Nah, sun pegunting. Kemudian di jalan Sumawang, Bang. Menak drama, tidak nonton di jalan. Ketemu di jalan. Jenderal Sudirman. Oh, oh. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang lama sedalam laut, laut meluap, mati onyangan. Oh, mati-mati orang, Ci. Rén sing laut meluap, rén bawa mati di Pekan Badung, Bang Ji. Iya kan? Banjir. Kalingan laut meluas, onyang mati nak. Apa gitu? Mara neked dini kadang cang nak eluh di jembatan Keluzan nih. Apa? Misi tulisan. Apa? Perawan longsor. Perawan. Jatuh cinta, ayo tata. Satu, ayo dua, ngaji, ayo cina, bohong, ayo lo. Longan semat, ayo mat, mato sero, rokok kretek, tekor bubuk. Enggak, maksudnya udah siap. Berarti dua kecang magendengan sih siap. Melang ke tekor, tekor bubuk. Kan benar itu. Kau gadis baju kuning, sungguh cantik wajahmu. Diam-diam di hatiku jatuh cinta kepada dirimu. Hai, Sing uling Keliki. Uli bandara. Buat muntut uli bandara Ngurah Rai né. Itu maksudnya. Betuban. Rambut kita uban tiga. Rambut. Boleh. Sebungkus rambut. Benar ya, ini uban. Oh, aku sadar sudah tuban. Jadi konsep lah. Apa nih? Pokoknya enggak ada aja gendingan. Weh. No. Nah, yang sing mula dua gending. Jam 12 maksud, Rama. Sabung yang gending, Bu. Gelah nak ngangsa, ngayah mai, boleh dikuan belum? Dong, angan Gusti Ngurah sungkan niki. Gila. Sing besulak ati ke Jumado. Nggih. Tapi sing ada ya dini. Sing ada ya dini. Sing ada kepuliran. Nggih, makin mangga presiden. Temu ibu lah. Betul. Ngiring. Oke, oke. Pengingat tuh drama. Ada di dewek ngan pada dini. Jangan bicarakan. Nabrak. Jani. Keraos. Sida dadi panujun. Awis kabeh kesalahan. Nahan rayu jano. Apa nih? Sing jadone mula sangkan wicaksana, wikan Ida Narapati. Ras, asa begelaran jangan aku. Maka luwih rasta brata, Pancasiti Dameng Prabu, sila sasanane suba kekamel manida. Ngene malu. Kemengan kadi jani, i dewek pang sida kaget. Dul. Gas pengerupuk né gas né di Keliki ogoh-ogoh né petunjul lo. Tapi nu ada ogoh-ogoh. Gusti Patih né. Sing main-main. Sing orang si Gusti Patih. Gas né di Bukit Batu tawang ci. Ya kan? Benesa né. Benar boleh. Bukit Batu Benesa. Begitu gas né tawang ci. Apa? Kita mau balik-balik TV. Baik. Balian pengang né. Satu. Balian pengang. Wih, gas né tepuk di Facebook. Udah jadi profesor né. Aduh. Segitu né. Lama. Tuh, jauh, jauh. Lu hidup. Oh, iya, korek aja. Nanya. Bisa tak kuri. Saya bakal ngatur selamat kabeh. Selamat. Selamat, Pak Profesor. Aduh. Oke, deh, itu pada ini misi ngenang-ngenang. Nyek saksi aman. Tiang milu pada pasang. Akan milu tiang. Mau kita tiang, eh. Makan alenya, kemudian angkat-angkat, banyak tingkat. Masih samuk, yang masih kan ngomong masih samuk. Samuk apa? Ini kok bisa samuk, kan? Samuk apa, Ngong? Di ketagihan misi samuk, samuk apa? Nul, nul. Kemudian misi kengkeng ketagihan. Yén pohon. Nah, maksud tiangé ngoré ni krama kan Gusti Patih ngoré manu sambo. Yén dot sambo, Pak, sambo ngoré manu sambo. Sambo mana? Nggih. Yén pohon lantas saya apa nama? Wah, yén pohon. Dan awang. Yén pohon api. Dikliki gasné kuangan kéné gas mau pada. Kuangan penyu. Penyu. Ya, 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 ya. Maaf, Pak Prof. Sing yang moro yang tanya Gusti Patih, itu yang sering ngiring tuh kapan itu yang pura-pura. Inggih, jak. Saya udah tua, parakan saya. Inggih. Jani semester dua, Ci. Titiang ampun semester 2. Semester 2. Lulusan ya, tiang. Tangguhan, nah, semester 20, nah. Yang gini-gini ngaran moh basang. Bener. Lulusan sih, lulusan. Saya seneng, tapi kepengin. Nah, nika sampun. Titiang wau ngiring minakadi Ida Dwagung Putra, kawéntenan mangkin jagi mapikayun ngrereh. Apa? Rabi, ngrereh rabi. Artinya bener, Bang, sida tangkil dina jani. Inggih nika sampun. Yén sampun nika terus. Hah? Terus. Apa kuangan? Paman. Rasang ayu bagia pisan ring saputra. Nanging paman masih Yén buat ngajeng paman iku sangsing. Makawin jagang gelah. Kerta raharja upayana. Saking sangkaning paman masih bisa ngabdi ring gelah paman. Paman. Apa mangkin? Tuatini kula nejanten gelah. Nyingakin para banyak kelan pada sini ngaturan bakti. Sing kuatan yang saja gerak serahi mengeras titi bakti. Makawinan saja gerak. Gumanti madaging kami baos Cokor Déwa. Becik jagat Cokor Déwa kabaos kami mangkin sangkaning nuna kaula kalawan Gustiné. Pangabih, ngabih sumuya bakti ring Cokor Déwa. Tan wénten kami wénten. Dirgayusa. Dumadak saja begitu, Paman. Bang sing ada banyak Jadi aku gelah Prabu Wisnu. Nama jagat. Apa bekas jadi paman? Yén liwat kegertang jagat sing sanang ragu. Ané pilih membuat bakal rasa gelah paman sing jadi. Paman kadén dia suba namun. Gelah suba ngangsana. Doning sing tawang kadi apianan milih agama. Ngelah-ngelah putra, sinunggal kupe jeneng angkara kata. Yan talih piusan ya suku anak pantasan iwan, Paman. Pemuda dari yang jani ya sing kita. Ane bakal nampil ya anak. Yén kabiasaan punika mabuat daging kayunan kepedul, daging umat pacang musrah ya, ring Ida Anak punika. Mangda pikanten ngiring kawan tan sairing, sing becik anak mangda cantik. Itu sebab Yang sampun itu titiang daging melah itu dong. Betul. Cening bagus akan pati Déwa. Nanti makin panjang-panjang ki Déwa ini. Yén moné kadi rasa panjang-panjang ki Déwa sebuyut ngatur lambang sing amat tadi. Kalau jadi mana apa ini? Kalau angin mau belajar dong, angin mau. Yang belakang belajar dong, kan, nih? Hah? Sing nulak kanyang i déwané, déwa kada keperasan. Dong yang kéné déwa keperasan, sing nulak kanyang. Ayo, dikuda kécék. Déwa balik. Kayang coba pengen pengen ibu ngidih kapan i déwa. Ayah ibu calon mantu nih. Pada nyeledi ini ibu nih. Calon mantu. Nah. Bu. Hah? Ponakan Mila calon mantu. Ponakan ibu medemen kaya Paman Agung. Kalau iya, ruang ibu. Agung sampun matur kados sapunika. Sisu atur Cokor Déwa, yén kantos alis banyak kesuning makasami akadi sapunika pikayun Cokor Déwa, sapunapi pakrinik banyake. Daging pisan Cokor Déwa pacang kesusahan. Karyané dumun ngerah calon rabi sapunika Déwa. Ngerah calon raja. Inggih, Déwa. Yén tiang dadi raja, raja uyang-uyang kena ente panjamu. Ya, tadi déwa uyang-uyang. Kekajian ente raja kena. Oh, mami kang lugra titiang matur ring Cokor Déwa. Mas Cokor Déwa ring puri swadharma mati pacang ngerti ngiring adi kayune danak krisik pacang ngerti yang pripun. Nggih, nggih. Dadéné déwa lakar ngisini sengkel kaya niku. Nggih. Kalau kéné, titiang, titiang kumagi nemun, boleh titiang lali. Itu aja memang lalu tiang lakukan budal. Iya, lakar lali. Nggih. Urusan masih sayang, pada wari ring pasar, ring bencina, urusan. Pengentan, tiang pamit, ibu melali, dia enak. Yang ngiring. Ini lawan Paman Agung ngejalo, yo. Apa itu, Paman? Sampun puput kebawasan kepada ngiring kemuliaan anak-anak. Terus? Wijaya Koné Agung Dewi. Wijaya Koné. Sudah berat. Ya. Ada badan apa? Sedang becik tu. Kemudian ada tonyo tu, Pak. Dia lah tonyo. Eh, main lah. Saya tonyo. Adi celepuk. Ni tonyo. Ni nyonyo. Aduh. Oh, ni. Beli cek awak amul kengken di cara bonsai. Tahun ini yakin bonsai. Bongkok sada enek. Sing kengken bonsai. Ada lagi. Ngaca ke sih. Nanti, nanti tu. Ngaca ke nang banyak dia. An. Jenengan ni. Ada nak tawang, tawang nak batu. Batu apa? Bajang tua. Keng. Bajang tua marang umur 17. 17 apa 71 ni, Bang? Ni milu, ni milu ni buat ketuban. Eh, nak ilu nak kan aja, geng. Mudah-mudahan. Nirgama yang ragan adiwi. Siapa yang, Pak? Wah. Weh, ngaran dia. Ini cek ketek. Yang lawak, dia tu sing tawang dia. Weh, weh, ira sing tawang, do, do lah. Muruk. Tuyul di pasih. Tuyul di pasih, tuyul. Nirgama yang sakti tunjung ring Kéngkén rasa jawabané? Ni nak sing tunjung biru. Tunjung apa? Tunjung klau. Rawadan, jana. Wada, wada, kan jana nu kita wade. Biru nah, jadi tunjung klau. Tunjung klau. Iki wau tunjung putih. Itu nama putih, putih, putih. Putih, putih. Eh, lo nah. Iya, benar, benar. Dini, dini. Yot. Mai dini dadi samping beli. Adi jagat mesti beli. Nirgama yang ati sakati kedang. Bali bagus. Nada kedung. Boleh nyalukin tu. Nada kedung. Eh, to celana nak muani, saluk ni. Celana lu, eh, saluk. Kan namanya celana lu, dia mana sih? Apa ukurannya SMS? SMS, SMS. Awang-awang kan memunyi. Tolak, tolek, tolak, tolek, tolak, tolek. Niki napi ukuran kan? Sing, keklesan. Ngilah bangkiang bangkiang. Nyén ngelah susuné nyangké. Nyén ngelah muné nyambang. Alam-alam sekadi angin rujak. Sentul. Napi, napi niku? Alam-alam sekadi angin rujak. Mentel. Déréng wana ratu titiang gelisah ngilu, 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 ngilu. Wah, mencret. Nih, ini kan egolan wayang. Cétang mending wis siap-siap gitu. Adi, sang jegég déwa nganten yo. 7 poin jero. Menawi jeroné paling niki mriki napi punapi? Adi paling, yén paling kepalung dah aku. Saja. Oh, jadi nganten. Mau. Nanti kalau nanti jadi jangan sampai benten. Meluwenan tiang turun tiang tuangnya. Mbak, dulu penyuang pici-pici. Yén ampun wénten nak istri, ding margi yén bok sareng kalih bok pasti ten wénten nak noé. Hilang. Jam super keambil. Tandane nenten pati kacur yuki titiang maksud. Sapa sira dadosne? Iya. Yen titiang wénten mriki ring tengahing wana. Mau balik kori dewa. Niki wénten lubak ngiring sareng kalih jero. Wah. Uli anci bajak dua ni jelek. Yang di kang lubak, ada lubak. Wéh, beli sida adeleng, wah angkara pati, uling jagat pejarakan. Niki Dwagung titiang. Angkara pati. Angkara pati. Inang sugih beli pejarakan. Dadosne, mabeli titiang. Tuh, udiang dewa ben misi keto. Beli ada beli titiang, titiang, titiang sira. Iya, no? Oh, ingat beli. Yén sing pelih dewa yang sering uling di anu, uling di Payangan. Yang sering. Iya. Sing yang sering. Iya, ada gitu. Ya, yang seru. Beli, titiang uning, beli sira ring jagat pejarakan luwih enak. Pasungkung beli rika ka bumi kaagungan beline. Sakémawon, dados mriki kantos beli rereh rabi utuk beli dan polih, dan mresidan dengan pesugihan beli rereh rabi dan aku beli rika dan pendengaran. Wéh, itu benar-benar beli ngidih kapin ragan dewa dadi kéto pasal dewa dadi. Nyén dewa kok ngilang ini. Néwa widang jagat beli bener ini. Jedok, jedok. Reragan niki lho, bukan tiang tentang begitu. Oh, gitu. Nah, itu betul. Dul, mau makan, Dul. Adi gedé basangné, Dul. Wéh. Adi pelih jangé. Adi ondél-ondél makan jang. Mau gebek-gebekan salah kan halangan. Siapa-siapa niki? Betul. Kasih beli beli apa pati beli. Batu kuning. Aduh, Dewa Tuna Siaga di pelengan jani. Ikan pun ada di dewa nih. kénkén? Ulian ia sing nyak. Ya. Ulian sing nyak merkosa. Yén pun nyak kan sing merkosa. Jaga aluh kéto musuhang raos. Pas. Yén ngalihang di pailek. Benehné raga pinaka anak muani. Kertas malunyén sujatiné né. Ini pang pun nawang, nah. Né yadi biah Adnyaswari, uli Deda Pura, né somah ia né, Radén Perdana Putra, ané nguwit uli kauripan. Nyet. Oh, memang. Apa ada somah? Yé. Somah nggak tahu gitu loh. Né jelema tengah buah ajak nyatu. Somah né somah. Somah. Ya, somah. Emang ada tuh somah. Tuh somah dah. Di pelangan jani, da malu ulah aluh, da nyangkutin anak indukné. Sokonen wakil akan ngakep Ibu Pertiwi. Nén malu. Oh, kéto nyet ciné, oh. Bener. Wéh, ulun bé antos wakil ibu. Lawan tuh. Lawan tuh. Antos wakil ibu. Lawan. Yén mula saja kokin satria mau tamu, lan jadi perbuktian. Lan. Lawan. Nah. Lawan tuh. Jangan saur. Né Paman Agung. Agung. Sesuunan titiang saking jagat Kauripan. Yén sing madaya, gelah. Ini bagus. Titiang. Sané uning, ibu sing nawang, Déwa ada dini. Itu nang kemudian tadi cek itu aja adik ini. Nah, apa nih? Bu. Hah? Gimana, Bu? Iya, misalnya Déwa ini tahu apa nih? Iya, belanja di koran iki. Aduh. Ampura, Mé. Ampura. Sing kita nyongko. Makin, makin. Dados nadak saretan maha sapekau kepada saged sampun riki ring jagat Punarakan. Nadak sara pangrauh menawi wénten pabuat, napi wénten suja karya. Ija pajalan Nggih. Daging nawakan matur sujud tiang Ratu Ibu Agung. Nah, kéto masih paman. Di pelangan jani gelah sing masih lakar maboyo kegiat paman. Mapan gelah sing ada lakar matur piuning ring dalam. Awanan gelah ada dini. Di jagat Ida nak kene kisir. Gelah kesengkalan paman. Gumanti madaging. Sengkala sapunapi, Tuan? Unteng gumanti titiang nyarengin yadi Diah Adnyaswari. Pada tangkil ring ajung wan titiang ring dapur. Mawastu ring telangan wana tanpa samandana angin ngelinus dados titiang pasah ring yadi. Nih, ayo di mana lakar tangkil sama pedang. Inggih, gumanti madaging Ibu Agung. Ya, nak ketiga kali. Man, man, tangkil ento. Duaning Ida nak lingsir, ajung wan titiang. Jagi ngawéntenang karya agung, titiang sareng yadi. Mangda prasida nyaksiang tur ngrastitiang karya punika. Maka masih ibu nak mana masih Ini sedang becik pisan. Kémaon rahinane bénjang patut mungin mriku ka jagat to. Yén pinih. Matur titiang, iriki dumun pada masandekan, marereh panak pisan awengi. Mapan ibu nak lakar temu masih. Jani mapan semua. Ini cuma Ring tamengan kadi mangkin, titiang suksma dahat ring kawéntenan ibu, micayang galah, mangda titiang binten masandekan dumun sarahina. Duaning puniki wénten somah titiang. Nanging Déwa matur masih adi. Jagat pejarakan dalam duén Cokor Déwa. Yén kantos Cokor Déwa pramangkin lunga mrika jagat tiang kang bedenah. Ibu sing tongos atene sing kena paman. Nanging Déwa mapikayun ring sajeroning atmane. Né suba tengahing lakni, I Déwa kalintang kaleson. Né mumpung Ida nak lingsir, rahina binian, lan bareng-bareng I Déwa mamati ngiring Ida nak lingsir. Masandekan punika. Ada apa malu? Ida patut Ida melinggih. Ada apa malu? Ngiring, ngiring, beli. Titiang kok ngiring di kapurian. Urusan apa? Kok di batang tu? Di batang kusut tiang. Ampun wénten badan céléng ini kosong. Kéngkén palaksanan reraman yang hidup kita. Pejah panglingsir pejarakan sangkan panglingsir urip punika. Kayun pada orang sampai pacang mapulih-pulih. Yén to ané nak suba kapikayun ané jani. Kayun gelah. Gelah suba makeluk gelah. Ketinggalan pangaran. Jeg pramangkin makipek baosan Cokor Déwa. Maosan harus indik Cokor Déwa sampun malu, sampun sampian. Nah. Wénten yén pacang ngarah rabi malih. Nah. Nésan. Nang gelah, gelah, bocah, bocah. Urusan sing ketinggalan. Kenapa, Paman? Kéngkén buka, buka, kaya rasa tanah itu, Paman. Sangkaning sué, 12 warsa ring agaman titiang. Nah. Pangkat nénten pentasin toya, ngantos engkat sampun. Nah. Kayun Déwa pacang mati toya. Paman. Yang dari blok itu dari Paman Patut. Yang kayun gelah, Dados rasa pacang ngelah pinakap. Nah. Awas, Déwa. Sira pacang ngarsayang, wénten pasemeton, wénten banyak sané-sané Déwa. Panjak yang mati salon. Kemudian joh pesan ngalih panjak pidahan. Ini nak suba ada. Sampun wénten niki. Ada. Ané dot boleh berapa malam? Pang Gedé. Pang Siteng. Bokné sama putih. Ané kéto san dot ing Blambangan. Mangda gedé ipun. Siteng. Benar. Bokipun Siteng. Oh. Aduh, ini kan diberi sing kéngkén, ya? Wah, kantun tambah antuk titiang manahin, wah. Dadi kéto? Ini yang seleh, wah. Dadi pelaksan dadi makan. Malah titiang kadi paksi ngadan ibu dan patut titiang pada sampun itu. Dadi sing patut? Yén suba genah harsa, kemudian sing. Dados, perlu harsa ring titiang sapunika. Kenapa mendengar tuh? Ah, kayun gelah sing ke depan. Yén di pét pradé ada, Mas. Tapi kenapa tuh? Kéngkén jadi. Laksananya. Penyakit kurang jangan atau nilek. Tios kadi manten yén sing ada, yén ibu sampun ngadong katon pun sampun modern. Yén titiang kantun ulek petani dua pun sampun ngadong tenaga kayun yén modern. Tenaga dulu. Dosa sebenarnya demen yang lain to mang lumbek kadi rasa aduh paman. Tenaga sané butuh kayun. Yén to kadi mang lumbek aduh paman. Nah, tadi itu. Tapi belok itu tadi. Tak gigi satu tes gitu suba. Gigi satu. Nah. Yes. Nah. Loh, yén sampun dikesrek antuk titiang narka daging kayun pada waktu paman dua. Kok pada waktu dan titiang. Ngiring sané mangkin Dwagung. Prabu Ngalur. Prabu Ngalur tuh. Itu mau? Udah, mau? Ngiring ijab. Iya. Eh, Agung. Nyén gelah, nyén paman. Cek sepan. Iki. Titiang ngiring pada indah titiang adi bebodo. Sejeroning ngerah sané kuasan ruman saling nganyudan riin Dwagung. Titiang wantah nyukjukin kayun pada. Napi kantun tambah napi ten kadi sapunika kayun titiang. Nah. Anu ngundang yang berhasil ya, ya. Tunggu raos lain bisa. Tadi dosan kayang gelah makan mau kulit. Ada beberapa orang pada di situ. Orang pada sampun mriki rumasan. Tuh. Bulan sampun wénten tadi. Benar. Ingat kepada orang tapi dados, dados. Nah. Dados sate goreng. Dosan semua kayang gelah. Terus. Jadi, lamun kan paman siaga yang kéngkén patut nih. Cai Agung Koripang. Da ci malah kenal nah. Maan ci numpang dini, maan ci masandekan dini wai. Né mula bakal gaén waké. Nah, mungkin kawisésan cainé, awak nu makupuk cekuh, nu belék masuk aban cainé, cutet pragat, makin itu kan, pragat, pragat. Mésa, kantos. Nih, seneng bagus I Déwa. Tuh, gimana I Déwa lagi jam matangi? Titiang Ibu Agung, wénten napi? Ah, sing, I Déwa tadi matangi. Tadi sing sira. Ibu. Nembé titiang wénten ring jagat Ibu. Yén rerehang titiang ring sajeroning pamargi, kalintang kaleseng, sapatutnyané becik san sirep titiang. Sakémaon puniki dados mabalik. Tan sida titiang marerepen ring puri. Mangkin titiang mataken ring Ibu. Minab tenget jagat duéné. Asik. Tenget jagat Ibuné banget. Aduh, ini waduh Ibu. Inggih, inggih. Nah, ada aja masih kayun Ibu bakal raosan jagat Déwa nih. Mangkali Déwa mangan mungkin Ibu nak simpan nih. Mangkin dumun. Ibu puniki sungkan. Ibu sungkan. Dados titiang uning. Ibu sungkan. Dados titiang uning indik sungkan Ibu. Nah, nih sih. Balian kudang balian kadang sida. Sing sida nyegarang anak. Ibu nak mandi. Mangkin dumun. Dados titiang uning indik sumbangan Ibu. Oh, sing. Wénten napi puniki? Sing, kéné nih. Ibu maniki. Ané ngidang nyegarang Ibu sing ada nih. Dadosné sampun wénten sané jagi mapica tamba ring Ibu. Nah. Yén kénten becik pisan. Ah, kéto, Bang. Sapasira nika dados titiang uning. Titiang sing. Nggih. Ngelah itu. Bu. Itu nih. Nang sampun nang janggal-janggal mabaos. Tan wénten sira titiang manten ngiring Ibu niki. Yén amunika telanjang ati, durus Ibu mabaos. Ané ngidang ngemang Ibu ubat sing jadinya. Wah, takane dewa niki. Kénten. Bu. Dados benjol san daging nyempenan Ibu punika. Minab Ibu sampun pawikan. Titiang nénten nanang dumadak ngamargiang sané kaucap mata tamas. Dados titiang kasengguh sida pacang mapica tamba ring Ibu. Sing kéto. Nggih. Tamba to sing sekata marupa. Manis. Sing. Tamba to tona mula tuang Déwa ané ngelah. Déwa ané ngabang. Yén suba I Déwa sida lakar ngemang anak idup Ibu tamba jak rejeki Ibu bakal seger nih. Ampura dumun Ibu. Dados kémangan titiang. Ibu sampun ngemekanang titiang sané prasida ngaturang tamba. Nak napa I Déwa? Yén dados titiang uning, napi titiang patut mamargi ngrereh punika, napi? Oh, sing, sing sanan I Déwa ngomong. Nggih. Jak ubad itu nak mesti ada di upadan I Déwané nih. Nih. Dados kaselengahan titiang Ibu. Napi malih baos Ibu kadi asapunika. Kan kemanah di titiang. Nah, kénkén manah. I Déwa ngubadin Ibu sing ja maida. Jadi gedong Ibu kan? Di gedong Ibu jak sida I Déwa lakar ngemang Ibu ubad. Hah? Mana nih? Alon-alon dumun Ibu ngluntuhang pawacana. Ibu sampun lingsir. Titiang sampun ngelah somah. Ibu maosang ring gegongan kemanah titiang. Dong tan madaya titiang. Ibu niken titiang mangda sida jenek urip ring purian. Dong mamanah sapuniki Ibu ring titiang. Ya, ya, nah, malu nih, kan, dong, ayo, masalah kamu. Ibu kadang suba ngorang, Ibu sungkan nih. Ibu nak ngidih ubad di dewan apa tik kan? Ibu kanggo nih. Monto ya. Mau suba Ibu. Kan Ibu kasih senang. Yén rerehang titiang ring sajeroning pamargi, Ibu satmaka guru rupakan titiang. Raris titiang malaksana kadi asapunika, tan sida ampurang titiang, Ibu. Kéné nani. Ping telu ping pat ibu suba ngidih kaping lima. Dadiné jawa sing sida lakar ngisenin kéngkén kayun ibuné kéto. Ampurang. Ring tambangan kadi mangkin, boya titiang purun. Nah, buung. Agung, Agung. Kados sapuniki kawéntenan Ratu. Paman. Titiang sing madaya saja, Dok. Né dija ada perah. Iya. Ida ngakali istri tiang ngrerehni pakudan. Aduh. Ya ampun, béda, béda, Ratu. Iya, Ratu. Ratu. Sira titiang mriki beli, titiang sampun niki beli sampun jenak. Kiring gimana tuh? Dadi patuh beli ring déwa. Yén alih benehné melah pesan sira beli ring déwa. Men, yén suba kéné lantas mawali ke Bengkulu ya. Saya waktu ini. Alon-alon kan panik saya kayak dia. Tuh, yang sekarang.